Halo teman-teman, kembali lagi bersama dengan saya Albert Kurniawan di dalam YouTube channel saya. Video kali ini saya ajak kita untuk bahas 3 alasan kenapa Om Telolet Om menjadi hal yang sangat trending topik dan viral. Sebelum itu saya ingin menceritakan terlebih dahulu kronologi terjadinya viralnya isu tentang Om Telolet Om. Kejadiannya kira-kira 5-6 tahun yang lalu bermula dari jalanan antar kota di Jatim. Anak-anak sekolah menikmati bunyi khas dari klakson bus, kemudian menyebar ke Jawa Tengah, Jogja, Jakarta, dan bahkan mendunia. Waktu itu anak-anak meneriakkan di tengah jalan supaya sopir bus membunyikan klakson tersebut. Lalu ada orang yang merekam video dan mengunggah video itu dalam sosial media. Maka berita ini menjadi viral hingga ke luar negeri. Berikut ini 3 alasan kenapa Om Telolet Om menjadi viral. Yang pertama, bunyinya lucu dan menghibur, sehingga ini menjadi keunikan daripada suara klakson yang dibunyikan oleh bus. Dan yang kedua, bunyi ini mungkin tidak ada di luar negeri, sehingga ketika artis-artis luar negeri mendengar ini, mereka bertanya-tanya apa yang menyebabkan, dan mereka membantu untuk membuat ini menjadi viral dengan membuat lagu-lagunya. Dan inilah sebenarnya adalah bus yang pertama kali yang mempelopori akan bunyi telolet seperti itu. Yang terakhir, inilah kekuatan sosial media. Orang menyebarkannya melalui sosial media sehingga hal ini sangat mendunia. Sosial media yang digunakan adalah YouTube, Instagram, Twitter, WhatsApp, Line, dan masih banyak lagi. Hal ini menjadi sangat mendunia karena para artis di dunia pun mengucapkannya. Nah, perhatikan ini dalam Instagramnya Real Madrid dikatakan Om Telolet Om. Di Marshmello pun juga mengucapkannya. Dan juga beberapa artis yang lainnya adalah Z, Martin Garrix, Vinay, dan Showtek, dan masih banyak lagi yang mengucapkan Om Telolet Om. Apa yang menjadi pesan bagi saya, para pendengar YouTube saya? Mari kita bersama-sama tularkan semangat positif kepada banyak orang melalui sosial media. Ini adalah the power of influence. Maka dari itu kalau kita memberikan semangat yang positif, dampak yang positif, maka ada banyak orang yang bisa mengikutinya. Sehingga kita boleh berdampak bagi pembangunan mental dan karakter masyarakat Indonesia. We believe even the slightest positive influence has the potential to change a child's life. Ya, saya ingin katakan pengaruh positif yang kita berikan dapat mengubah kehidupan seseorang. Di akhir kata saya ingin katakan, please comment, like, dan subscribe video saya. Be positive, do something good, make an impact. God bless you.